Чыңгыз Айтматов. Асма көпүрө. Байдамтал суусу элирген абайла түндө кечиттен. Алтыным менде уйку жок, аз эле келбей кечиксең. Таластык келиндердин ырынан. Тоо арасына жамгыр таапатаңдан төгүп кирди. Каш карайганда башталып, ал түнү менен көз ачырган жок. Жон-жондон кулаган суулар Байдамталдын иреңин бузуп ташкындаган сел жүрдү. Жинденген кара сур толкундар жээктеги таштарды кочкорчосунан качырып барып орунан козголто урат да, анан сендиректей түшкөн сүйүп кайра артка тартат. Бирок Байдамталда чегинүү жок. Көп өтпөй эле мизи кайтарылбаган толкундар жаңыдан көтөрүлө калып, биринин артынан бири сүрөп, дагы да таштарды көмөлөтө каптайт. Ошол учурда суу бирде онтогондой, бирде кармашууга ат койгон жоокерлердей күрөш күүсүн чалып, каардуу үндөрдү чыгарып жатты. Шарак, шарп этип, суу менен таш жанчыла кагышат. Шыкалган толкундар тикелей ыргып, Асма көпүрөнүн люлькасына тие-тие жаздап, аны жулуп кетип, агымдын шарына алып жөнөмөк. Ал люлька экөөбүздүн ортосуна керилген тростой илинүү. Темирге темир сүрүлүп, шамалга нары бери термелген люлька караңгыда бирөө кыңылдап ыйлап жаткансып, аянычтуу кыйчылдайт. Нары жакта кабагын сала томсоргон жылаңач аскалар бардыгына чыдагандай, бир козголуп койбостон өжөрлөнгөн суу боюнда үңкүйүшөт. Аларды жылаңач этке камчылап, жамгырдын кыйгаштап урган тамчылары тыйылбайт. Чагылган булуттарды жыратилип, ага уда күн күркүрөгөндө, жер терең ичтен солк этип, түн капчыгайдын арасы бир окумга издесең ийне табылгандай жапжарык болуп жатты. Ошол эле замат жарык өчөрү менен караңгы булуңдун коюндан коркунучтуу жарык атылып чыгып, тээ бийиктеги чокуларга жете барганда, туш-тушка майдаланып, өлүмсөк гүлдүрөк жоголот. Түн менен жаан аралаш. Алар издешип жүрүп кошулгандай айлана шабыр-шубур чалп-чулп этип, сагынышкан шыбыр же болбосо шолоктогон ый сыяктуу дайынсыз үндөргө жана белгисиз кара андардын элең-булаң кыймылына толгон. Оргуштанып күкүктөгөн Байдамталдын үстүнөн буу сыяктуу майда чачырандылар түтөп, жээктеги бадалдардын арасына жылжып төшөлөт. Эшиктеги күрөңдөбөт кандайдыр жамандыкка жоругансып, терезенин тушунда тумшугун асманга көтөрүп, «Ау» деп, кишинин тула боюн дүркүрөтүп, карышкырча улуйт. «Ау» деп, аны шамал дөбөттүн оозунан жулаа качып, «Ау» деген бойдон капчыгай өрдөп алыска созолонтот. Асия уктай албай жатты. Чагылган терезеден жарк-журк эткенде, жамгыр сала-сала шоргологон айнектин сыртынан бирөө ширеңке чагып жиберип, боз ала кочкул жулмаланган булут үксүйгөн неменин башына окшоп, терезенин тарсылдата үңүлүп шыкалагансыйт. Асия ээн жаткан бөлмөнүн ичин жалт карап, окуп отурган китебин жүрөгүнө баса, бир нерсени тыңшап калат. Эшиктеш отурган гидротехник Бектемирдин үйүнөн кобур-собур угулат. Ал Бектемирдин атасы Асылбай абышка. Күн бузулганга абышканын эски оорусу козголуп, бели сыздап жатат окшойт. Асылбай 2-3 жолу төшөгүнөн туруп, чапанын сүйрөй калтаңдап, эшиктен баш багып итти тилдеди. «Кет, Күрөңбай, кет дейм. Кара башыңа көрүнгүр, бас үнүңдү». Ошондо Асияны коркпосун дейби, анын эшигинин жанына келип, күрсүлдөп жөтөлүп коет. Асия, сен али жат элексиңби? Чырагың күйүп турат. Жатып дем алсаңчы балам. Китепти эртең деле окурсуң. Жок ата, мен жөн эле. Өзүңүз жылуу жатыңыз, суук тиет. Көзүм илинбей койду. Эшиги алай дүлөй сел жүрүп жатат. Ит дагы улуй берип кулагымдын кужурун алды. Анда төркү үйдөн Асылбайдын келини уйку сураган үн менен кейит. Ой, жарыктык десе, тынч эле жата бербейби? Баланы ойготот экен. Ит улуулуп басылат да. Бирок
Kulagı basmırtırak asılbay, töşөгüne oňdana jatyp, dagy katu süýlep özünçe gübürenет. Kuday saktay gör, gırsykdy gaýdan dese bolat, Baýdamtal bugün güçüne çykkan beýim, degi köpüreni üzüp getmesele boldy. Ey kokuy, pelim! Taňyrte, jan baslar menen gidroteknik Bektemir atka mindi. Al tündük tarapdagy odur-bodur askaly gapçygaýdy gözдөй bet alyp bastyrdy. Anın bugün ertelep şaşyp bara jatkandagysy, tündügi janda toodon taşkulap, jortul jerlerge goýulgan kapkandardy talkalap getdibi dep çoçuyt. Bulutlar dagyle salaňdap jerge japys, tördögi karlar eňşerilip kirgil tüstü. Imykdy muzdak şamal gişini çeyriktirip üşütöt. Jatyp kalgan çöptör suusun silkip, emi jaňy başyn jerden götürýdi. Jol taýgak bolgondukdan Bektemir jaý gana kapçyga ördü bastyryp gele berdi. Bir wagtda Bektemirdiň aty koşguruk tartyp kamçylasa da orundan tük jylbay turup kaldy. Kuday urgan bul emneden ürküp turat degençelik kılıp, Bektemir aska taştyn arasyny gadala tiktep bet aldyn garaganda özü de ayabay korkup ketdi. Jalama bor askanyň tüýündegi oýnok şagyldyň betinde başı gözü kanjalap, yüz tömenden jygylyp bir kişi jatat. Ha, öyle jetiribi? Bektemir jakynday basyp geldi. Bul kim boldy eken? Baýdamtalda el yaşabayt. Taladan gelgen mergençiler bolsa, alar Asylbay abışkaga salam berbey degi kıya ötböýt. Jana Bektemir'din özü menen aňçylykdyň jaýyna akyldaşpay goýça emes. Anın üstüne bul jatkan mergençige takyr okşabayt. Giyim geçesi karamay, şardykçaça çaç koygon, kolunda saty bar. Bektemir ança köp jakındabay, elden murun bayko jürgüzüp gördü. Tege jatkan tünü menen janda kalgan okşayt. Jygylgan jerinde anı jogorton agyp düşkön çopo şirep kalypdyr. Özü jaş ele jigit görünet. Tizesinden çıkanaktarının jana fufaykasından tıtılganına garaganda, al uşul tuyuk aňdyň içinden jol tap çykyp ketүүge katu hareket kılgan boluu gerek. Suda çaba urgansyp, bir kol bir butun şiltegen boydan şagyldy çengeldey karşıp jatyp kalypdyr. Anın kay tarapdan gelgenini da bilүүge kıyın. İzdi jamgyr juup ketken. Aňgyça jatkan kişinin ozundan kynk etip araň dabyş çykdy ele Bektemir, "Ay tirip eken" dep süýnüp ketdi. Anan al tiginin jeňinden garmap silkdi. "Hay, jaldaş. Hey jaldaş." Birok jogap bolbady. Bektemir anın jakasyny açyp jüberip, jüregin tyňşaý saldy. Jüregi ali gadymkidey. Birok denesi ottoý yssyk. Dem algany or, başynan kan sargat, eti gögala. Bektemir çöntöktörün garap kamsamolduk biletten başka eç nerse tappady. Bilettin barakçalary battaşyp su, syýasy ezilgen. Aliýew Nurbek 1930-njy ýyly tuğulgan degen sözlördi Bektemir zorgo ajratyp okudy. "Kapıray" dedi al taň galyp. Anan Nurbekti öňörüp alyş üçin atyn ıňtaýly jerge tartdy. "Penisilin az ele kaldy. Kanday bolar eken?" Bol sözlördi Nurbek te alystan ukkansyp, araň ele kulagy çaldy. Kim süýlep kimge tiýişdi ekenin, je bolbosa sözdün manysy emnede ekenin al düşüngende jok. Nurbek gözüni açayın dedile, aga aly gelbey kayradan bayağı memiregen karanglykka, özün özü sezbegen jırgaldy belgisizlikke çömülüp erip ketkendey boldu. Giyin anın bir bilgeni, ozuna biri su guýdy okşaýt. Muzdak su ozundan goýununa tökülgönde Nurbektin gözü açıldı. "Gözünü açtı. Asylbay ata, gözü açıldı" dep biri anın üstüne eňkeyip süýlegenin Nurbek emi dap-daýyn ukdy. Al emes, süýlep jatkan je boýga jetken kız, je jaş aýal ekenin da Nurbek ününden bildi. Birok anın beti başı tunaryk görünet. Nurbek, "Bul emne düşünbü" degen oýga getdi. Anday deyin dese, nary çetten ekinçi biri karya kişi boluş gerek. "Ha emi balam jany özünükü" dep jeňil dene üçküründü. "Jakşy bolbady bu kaglay, Asiýa. Hudaýdyň jardamy, darynyň sebebi" degen uşul. Janaglar dagy şybyr aşa süýleşip duruşdy da, anan esalsyn deşip eşikde akyryn jap ketişdi. Nurbektin gözün tunartgan bozçel akyrındap özünün özü tarap ketdi. Çakan gana jasalgan töbesi japsyrak tamdyn için al ötü taňdanyp aýlandyra garady.
Bol jerge kandaşa gelip tuş bolgonun Nurbek taptakır düşünbösö da, mында madaniyattуу kişinin yaşagany özünden özü belgili bolup turdu. Tekçede köp kitepler, stolda жазылып bütelek barak kagazdar, şkafta Nurbek'e tanış emes türdü priborlar, duvaldağı mıhta alpinistik kara göz aynek ilinip durat. Anan al terezi jakты karaganda, Tumboçkadağı güzgünün janında üniversitette bütürüp çıkkan studentlerden çoğun fotografiyaсын görüp süröttön geografiyalık fakultet degen жазууну okudu. Sırttan bolsa çoğun suunun şары gürküröp uğulup durat. Bolgandaça dep jüberdi Nurbek. Güzgüdön özünün erinlerinin kıymıldaganын baykay salıp, al güzgünü karады. Sakal murutu köptön kırılbagan, öňü gersary, jaaktary şılınıp başı taňylgan biri krewatta jatıp, anı güzgüdön karap turat. Nurbek dalayga çeyin güzgüdön gözün üzböy, öte manylы bir neseni estey albay ele kıynalgansyp jatdy. Bir wagtda al öňü suwuk, jek görümçü bir önü görgönдөй betin eki kolu menen mıhçy basyp 10 top jüberip teskeri karady. Nurbek oşol boydan ekinci ün çıkarganda, gozgolgon da jok. Eşigi açıla bergende al çoçuganday selt etip betinen kolun julup aldı. Üýge lyjaly kostyum giygen, butunda tamany ekeli toluk batın geçen, çaçın jelkesine bekem tüýüp algan orta boylu kız girip geldi. "Jakşı bolup kaldyňyzby?" dedi al, kolundağı çaynekti stolga koyup gülümsüröy. Nurbek kızdın gözünçö kravatta jatkanına oňtoýsuzdanıp kızarıp ketdi. Al koluna tayana turuga umtuldu. Jok, jata beriňiz." Nurbek gaýryp söz aýtaýyn degençe katuu jötöl göküröktü kakkılap, kabırgadan saýgylaşdyryp, anın demini ykşytyp bolukturdu. Esi çykkan kız şaşkandan emne kılaryn bilbey, maňdaýyndan süýüp, kolundan gelse kandaýdyr jardam etүүge umtulup, öte boru kirdik menen Nurbekti ayap karady. Jötöl basılganda al özü dağı, "Oh" dep jeňil dem aldy. "Öpkege aýabay suwuk diýgen" dedi al Nurbekti gaýra jatkyrıp. "Siz hazır saktanışyňyz gerek. Geçeten beri es uçuňyzdy bilbey jatkanyňyzdy bilesizbi? Bugün dağı temperatura 39'dan tömendegen jok. Öz üýdegide öyle jata beriňiz. Men bolsam hazırynça radio budkaga göçüp çykdym." Nurbek esinji albay, morunkudan beter duduktanyp telmirip ele kızdy garayt. Emne üçündür bul erkekçe giyingen çoçun kız darı ele tanış uçurap, murun taam bilip jürgönдөй jakyn sezildi. Jönököyle kara toru kırgız kız eken. Anın jaypagırak kelgen beti, dana süröttülgön suluw maňdaýy şamalga tuurulgan. Tolmoç erinderi gülö turgansyp çala açılıp, andyktan al kandaýdyr jaş bala syýakty jumuşak menöz öňden öt. Bolgondo anın akıldуулuk menen garagan oýçul gözü jana ıssyk suwka göngen goldoru bul kız özüne özü tyň, bışık ekenin aýtyp turdu. Kız Nurbektin ayagyndagy jamyçyny kudele öz enesinçe elpek gymyl menen ıňtaýly jylyulap gülümsürep goýdy. "Krawat kıska bolup jatat, jastykdy öýdürüp goýup bereýinbi?" "Jok, war bolboňuz. Meni geçirip goýasys. Karındaş, men hazır kajerdemin." Kız Nurbekti surowly garap kaldı. "Bul jer hidrologiýalyk punkt." "Hidrologiýalyk punkt?" "Owa, baýdamtal suwsyn ukdyňyz bele? Murdagy günkü gattuu janda tünü menen talada jatyp kalgan turbaýsızby? Bektemir agay aýtyp geldi. Siz any bilip kaldyňyzby?" "Jok, esimde jok." "Al biziň hidroteknik." "Mында el barby?" "Bar, birok biz özümiz az elbis." "Bar, birok biz özümiz az elebis. Bektemir agaýdyň üýi içi, anam men." "Siz da uşunda işteýsizbi?" "Owa, hidrolog bolup işteýim." "Men sizdin jakşylygyňyzga emne dep aýtarymdy bilbey turam. Karındaş, birok..." Nurbek oyun aýtyp bütbey katu üçkürdi. "Aýdyňyzçy, atyňyz kim?" "Asiya," dedi kız. "Sizdin atyňyz Nurbek. Oşunday emesbi? Siz baýdamtalda kanday jumuş menen geldiňiz ele?" Nurbek unçukpay oýlana kaldy. Al bir nerseden jaltangansyp, başyn iňine gatyp, kızdy garaýa albay gözün jaşyrdy. Men kılmyşkermin," dedi al akyryn süýlep. Asiya goýup jatgan çaýyn stolga goýa saldy. "Kılmyşkermin deýsizbi? Kandaýça? Siz gaçyp jürgen adamsızby?"
Asiyanın öňü kubara düşüp, al getençiktey getdi. Oba garyndaş, sizler bir kişinin janyn ölümden gutkaryp kaldyk dep jatgan çygarsyňar. Kim bolsa da sizlerge ölönçe ıyık karız. Birok men uşul boydan dareksiz jogolsam tagdyryma ırazy elem. Beti başı ottoy güýüp, göz garakteri akırayıp balbıldagan Nurbekden türünen Asiya çoçudu. Siz jatyp dem alyňyz. Siz gıynalyp jatasy. Sizge adyr süýlege bolboýt. Ketbeňiz garyndaş, koýa turuňyz, dedi Nurbek aptyga süýlep. Ketbeňiz, men suranam. Men barynça aşyrp aýtyp berem. Sizden jakşylygyňyzga men tatybaým. Mından bir neçe ay murun jaz aldyndagy gündörüň birinde Nurbek zawoddan eşiginen çygyp jün moyun oroguştan jüdöp ketkensip, any çeçip çöntögüne salyp aldy da göçönü, asmandy süýnüşdi garap, güçlü gökregin jaya awany tolo jutup aldy. Anın kurç tiktegen gözü, çyň etdi bekemerinderi, bulçuňdy uzun moynu öňdü tüsbölüne azyr özgöçe jaraşyp durat. Göpden beri samagan tilegine jetken kişige okşop Nurbekden göňüli götörünkö. Al dagy biraz iki jagyna garap durdy da, anan uçup ketjüdöy topçulanbagan paltosunun öňürlerini jelbiretip, gere arıştap, trolleybus toktoçu jerge garay ıldan bastı. Bugün jazdyň geleti Nurbeke özgöçe aýkyn sezildi. Aba ymyktap, asmandagy çambılala bulutlardan gündüň gözü görünbese da, asfaltdagy kar özünden özü erip, suwlar çööttürge batpay, şıngırap arıktarga agyp düşet. Nurbek gülümsürep koysa, çööttürdagi gülümsürep çaypalat. Duvaldardan artılıp butaktarın göçöge sungan örüktörüň gabygynan kandaydyr biliner bilinbes jibigen kamek jitkelet. Göçödögi tarançylar dagy öte güýpelöňdeşip, ary beri çoçuganday sekirişip, birin-biri korozduny ömgöktöp, maşinalaryň astynan oýt goýup, butaktarga jabyla gona galyp, kuwanyşdy çyrtyldaşat. Aýlanadagynyň bary bugün başgaça. Jaňy düşdi. Dagy jazdyň bir bölügi, bir belgisi syýakdy sezdi. Bıýylky jaz Nurbekden ömründe bolup görbegen, öte gyzyk, esten çykbas, çoň jaz bolat. Janarak Nurbek apkom komsomolda bolup geldi. Nurbek öz surosy boýunça dyň jerlerge işteş üçin alysky biýik tolu raýonda jaňy uýuşturulgan safhozga mehanik katarynda jiberildi. Al zawoddagy jaşlaryň içinden dyň jerlerge birinci attanyp çykdy. Zawoddyň partkomodagy Nurbekden mykty mehanik, zawoddyň işeniçin aktaýt dep görsötdi. Oba, al özünün zawodyn hiç wagtda uýatga galtyrbaýt. Emi bolsa apkomdyň putyovkasy golda. Erteň birsi günden zawodda uzaty bolat. Jakşy tilekler arnalat. Muzika, bi, gülkü, joldoşlardan jyly sözleri, koştoşordagy bekem gol garmaşular jana öbüşüler. Anan bolsa Nurbekden aýtuga sözü de jetbeyt. Kıskası aldı da jaňy iş, jaňy turmuş, jaňy dostlar. Nurbek dyň jerde bagyntyp alúçylardan biri bolat. Kılımdan kişinin golu tibegen to arasında eginder gökölüp başalıp, göpürü joldor salınıp, oçor başar oturgan uruk butakty el jaňy jurt kütüp, bul bizden kıştak, bizden mektep, bizden tegirmen degençilik bolsa, kim aýtyp, kim syýmykdan basın. Adamdın turmuşundagy asyl maksаты oşol emespi? Muny oýlaganda Nurbekden karly goldory güçke çyň alyp, azır ele jumuşga girişige daýar ele. Togo jaz eň ele geç geldi. Mehanizatorlardyň koşaýdadan başga da gyluga tolup jatgan işleri var ele. Safhozga berilgen teknikany jetkirip alyş, remontluk masterskoýlарды guru, alarda jabdyşgan emes, jaňy tirçilik jurtdyň buyagyn bütürse, tiýagynda bütkenden bütbegeni köp. Günü tünü debey, ar ganday zaryl işler takyr tügenbedi. Oşondoy bolsa da, gün erterek jylyp jaz gelip, özlerinin negizgi işine, koşaýdaga erterek girişsek degende mehanizatorlardan iki gözü tört.
Nurbek bayağı qaraganda köp özgörülgön. Albatta turmuştun çыныгы kıyınçılıklarına betme-bet kelgende anın gele salıp ele dıң jerde astın üstüne odarıp jörem degen romantika boydan kala berdi. Eň jatkan towarasyn gögörtüp jaşartyp o katty jaýly kılıç oňa iş emes ekeni tüşünükdi boldu. Anın murdagdaýly şaşkalak, ykçam men özüne kandaydyr öjörlük, kany gyzuluk gelip goşuldy. Bir kiçinikeyle iş bitbey kalsa al özü da tınçıbay, eldi da tınçıçı emes. Nurbek emne gana bolbosun, bar nele öz kolu menen jasap, özünün garamagyndagy biri bir nerseni bilbese, je jasay albasa, andaydı aya çömez. Hoy sen kanday nemesin özüň? Uşu jönökeyle nemeni bilbegenden keyin senin emnen kişi. Sizlerde uşunday jerge kim jiberip oturat? Turmunday, men özüm jasaýym, dey turgan. Je bolbosa ekinci biröge barıp bir diýet. Jok, böyle senin goluna gelbeyt. Berap gel, men özüm kılam. Men özüm bolbosam iş bütçü öle. Aytkanday ele Nurbek emneni gana golga albasyn baryn jasap oruna jetkiret. Ansız taptakır ele jumuş bitbey kala turgansyp, kaçan garasaň tumagyn basa giyip, beldi bekem gurçap, şıpıldagan Nurbek, çatır tikse da özü, buldozer menen joldu gürtküden tazalaganda özü, Masterskoyga jaňy stanoktu ornatkanda özü. Jazdyn jamgyrdy tündöründe gana çatırda erksizden boş oturup kalgan uçurlarda Nurbek kede kaygırgansyp, oylana galçele. Anan oylogan uşul günge çeyin al emne üçündür hiç kim menen sır aytyşyp, joldoş kütüp jakyn mamilede bola albady. Jumuşda anın aytkanyn orundatyp, anın degeni menen iştegen el başka wagtda Nurbek'e köp jakynda çömez. Jumuşda bilinbegeni menen golu boşta jalgyzdykty Nurbek seze turgan. Al çimadandan giçinekey süretdi alıp, anı çıraktın gögüm jargyna tosup köpkö garap oturçu. Aynagül süretinde da öňündegidey sulu. Anın giçinekey goldoru peçtin burçunda jylynyp oturgan myşyktyn jünündey, karmasaň eň ele jumşak. Daima alakandan kandaydyr jagymdy jyluluk gelip durat. Mına süreti de adır özünde nazik atır jittanat. Aynagül ministerstoda sekretar bolup işleyt. Gilemden üstümenen basıp jürüp üýrengöndükdenbü, anın basygy eň bir sonun. Şırp aldırbay, ulu kiçüge jaraşykdy jylmaya, biliner bilinbes çaypalyp basat. Nurbek özünün dıň jerlerge işte turgandygy jönünde aytyp, apkom komsomoldun puçovkasyn görsetkende, al anın oylogonunday, adatynça jügürüp gelip, moýnundan guçaktap öpkülöp jibergen jok. Sen bul işti tereň oýlanyp kördüňbü? Dedi Aynagül kiçinekey gawagyn çıtıp. Owa, emne bolupdyr? Degi deyim da, sen meni kalp ele süýem dep jürgen turbaýsynby? Bolbosa meni taştap, kaýdagy bir safhozga getet bilen? Aynagülden koyu kirpikleri nımdana düşüp, gözleri morunkudan da sulu görünüp jıltıldady. Nurbek kaltary düştü. Aynaş, bul emne degenin? Men safhozga getkende ele seni unutat bilem. Eger bilgin gelse, ekөөbüzden oşol jerge barıp jaňy jerlerde jaňy turmuş kursakpy degen tilegim bar. Albatta Aynagül azyr ele goşa bara goýam degen jok. Nurbekden özünün dagy anday çamasy gelbeyt ele. Antkeni elden murun barıp orun jaý kütüp, andan keyin gana öýleni jönünde söz boluga mümkin ele. Nurbek jönörgünü Aynagül estelike süretin berdi. Meyli, barıp işlep gör Nurbek, dedi al, tarnyşdy kılıktanyp, jakşynakay ozun bulduýdup. Öz degeninden gaýtpagan adatyň bar. Birok göňülüňe jakbasa, janyňdy gynoga salyp emne gylasyň? Haýra gel. Sözgö galat ekem de oýlaba. İş bolsa tabylat. Men senden jardamymdy da, süýümdi da aýabaýym. Basa, sen bara turgan raýonda meniň taýkem işleyt. Mına adresi. Uýalbaý ele bar ber. Birok Aynagül adresde jaňylyş beripdir. Anyň taýkesi işlegen raýon bölek. Tündük tarapdagy aşunun nary jagynda eken. Nurbek any keyinçerek jergilikli kişilerden surap bilip jüret. Gün ötken sayın jaňy safgoz gözge görünüp, birin serin tamdar salıngan sayın, Nurbek Aynagül menen baş goşor gündü, çydamsızlyk menen samap, içinen kuwanyp jürdi. Toğunun jazı kançalyk zaryktyryp güttürse, oşonçoluk çukul, oşonçoluk ykçam. Al wagtda tömendegi örendürde jaz işlerin tegiz bütürüp, taladagy eginder koyu tartyp, töl irdelip, göz açkan jalbyraktar gölökö beri başlaýt.
Мына ошондон кийин эми бийликти жайга бердим дегенчелик кылып, жашыл ала этегин желбирете сүйрөп, жаз тоолорду көздөй жөнөйт. Тоо өлкөсүндө жаздын өзүнчө бир эч жерде учурабас сонундугу бар. Түштөн мурун жабалактаган кар, түштөн кийин күн жарк этип, бир заматта гүлшал эриген кардын астынан жабыла бай чечекей атып, кечке жер тоборсуп калат. Түндө болсо кадимкидей муз тоңот. Эртең менен туруп карасаң күн чайыттай жуунуп, таранып, жаңы көйнөгүн кийген кызга окшоп, уйкудан ойгонгон шүйдүрүм жер жапжашыл, көгүлтүр асман эң эле бийик, кыйкырсаң күү алган үнүң абаны жарып, алда кайда угулат. Жаз ушул. Мейли туман уюп, кар, жаан болсун, жаз кадамынан тайбай, сайдан сайга билден билге, дүүлдөгөн жашыл өрт сыяктуу улам жогорулап, улам жогору жүрүп отурат. Тоодо, кош айдоо, үрөн себүүнү эң эле тез аранын ичинде бүтүрүш керек. Кечигип калган эгин бышып жетпей, аны үшүгүрат. Тракторлор күн эмес түндө да тынбай иштеп жатты. Бирок ишти дагы да тездетиш керек эле. Анткени ар кандай себептер менен машиналардын токтоп калган учурлары көп эле болуп жатты. Трофимовдун бригадасы иштеп жаткан Чоңсай аттуу алыскы участкага Нурбек кеч бешимде келип жетти. Тескей жактагы жан боордун этегинде бир трактор иштебей токтоп тургандыгын Нурбек дароо эле көрдү. Ал мотоциклинен секирип түшүп, туура ошол жака жүгүрдү. Айдоо менен өрдү көздөй жүгүрүп барганча, жүрөгү күйүгүп, аптыккан Нурбек кыжырлана кыйкырды. «Ой, эмне карап турасың? Же трактордун дагы бир жерин буздуңарбы?» Жаш үйрөнчүк тракторист Жумаш шашкандан папиросун жерге тебелей салды. «Трактор оңунда эле?» деп жиберди ал, алайган көздөрүн корккондой бир жумуп бир ачып алып. «Бирок, агай, бул жер коркунучтуу экен». «Эмне?» Нурбек жакындай жолунду. «Сен өзүң соосуңбу?» Жолдош механик». Жогуңду кой. Качандан бери трактор токтоп турат?» «1 саатча болду». Нурбек санын муштап алды. Ким уруксат берди силерге? Ким дейм? Кандай акмак? Трактор кулайт дейт. Иштөөгө коркунучтуу. Кайда кулап кетет? Кандай сүйлөйсүң? Аңгыча нары жактан бригадирдин өзү жетип келди. Нурбек Трофимовду таманынан төбөсүнө чейин теше тиктеп башын чулгуп алды. Сизден эч качан мындайды күткөн эмесмин. Тракторду себепсиз токтоткон үчүн жоопту партбюродо өзүңүз бериңиз. Жашы 40-тардан ашкан Москол Трофимов адатынча бапыйган гер мурутун сылап, макул дегенсе башын ийкеди. Тракторду токтотууга өзүбүз мажбур болдук. Жолдош механик, деди ал Нурбектин кыжырын келтиргендей жай баракат сүйлөп. Баятан же сиз же агроном келип калса акылдашалы деп күттүк. Машинаны жүргүзүүгө жер шарты туура келбей атат. Байкасаңыз бул жамбоор өтө оор. Трактор оодарылып кетип сайга учуп кетүүгө мүмкүн. Азыр деле машина бир жагына канчалык эңкейип тургандыгын өзүңүз көрсөңүз. Нурбек айдалып жаткан жамбоорго көз жүгүртүп, Трофимовдун сөзүнө макул болбоду. Болбогон сөз. Бул дөңгөлөктүү трактор эмес, гусеничный трактор. Мындай жерлерден козголбой кете берет. Мен тоо шарттарында жер айдап жүргөнүмө 10 жылдан көп болду, Нурбек Алиевич. Баштан ар кандайлар өткөн. Сиз болсоңуз мында жаңы кишисиз. Ишенип коюңуз мага. Бул жер иштөөгө коркунучтуу. Иштин жайын сен билбейсиң дегенчелик сөз андайды укпаган Нурбектин ичин өрттөп жиберди. Анын үстүнө Жумаштагы кийлигише түштү. Бригадирдин айтканы чын эле. Трактор менен кошо сайга оонап кетемби деп жаным жок. Коркуп жүрүп кантип иштейбиз? Корксоң үйүңдө жата бербейсиңби? Техниканын жайын билбеген, өз күчүнө ишенбеген адамдар дың жерлерге керек эмес. Айтыңызчы, жолдош Трофимов, бизди дың жерлерге партия эмнеге жиберип отурат? Кыйын экен, коркунучтуу экен деп биз ишти кантип арбытабыз? Андай эмес, жолдош механик. Ар бир жумуштун көзүн таап иштеш керек. Бекер эле башты жого сая берген болбойт. Макул эми, сиздин айтарыңыз кайсы? Колубузду боорубузга катып отура берелиби? Ушундай сөздүн кереги эмне, жолдош механик? Колубузду катып отуралы деген ниетибиз жок. Бул жер айдоого туура келбейт. Андыктан муну таштап башка бир ыңгайлуу жерге кетишибиз керек. Акылыңызга рахмат. Демек биз кош айдабай эле нары бери көчүнүп ташынып жүрөт экенбиз да. Азыр ар бир минут анын кандай кымбат экенин ойлоп көрүңүзчү.
Başka жерге көчкөн убактын ортосунда так ушул эле жерден 10 гектар жер айдоого болот. Анын үстүнө билбесеңиз эскертип коеюн. Анда ишке план бар, маршрут, графиктер бар. Аларды бузуп, биз өз оюбузча бир жерди таштап экинчисине кете албайбыз. Пландыго иш үстүндө өзгөртүүгө болот, жолдош механик. План деген билгиңиз келсе, мына биз тирүү кишилер. Биз болбосок сиздин планыңыз кагаз бойдон калат. Жөнөкөй жумушчу элдин да сөзү менен эсептешиши керек. Мен дагы да эскертем сизге. Бул жерден трактор айдоого эч ким макул эмес. Мына кимисинен болсо да сураңыз. Трофимов баятан чогулуп келип, четте турган трактористтерди айландыра көрсөттү. Алар унчугушпаган менен, сурданган түрлөрүнө караганда механиктин сөзүн жактырбай тургандыгы белгилүү эле болуп турду. Азырда эч кимиси унчукпады. Ар кимге эле жан керек, деди Трофимов. Мындай жерден абайлабаса болбойт, жолдош механик. Туура эмес. Башкаларды да коркоктукка үйрөткөн экенсиз. Мен совхоздун механикимин. Кайсы машина кандай шартта иштей тургандыгын өзүм билем. Бул жонду трактор менен айдоого толук болот. Кулап кетем, учуп кетем дегенди койгула. Сиз коммунистсиз, жолдош Трофимов. Кыйынчылыктан, коркунучтан баш тартып бүжүрбөй күрөшүш керек. Трофимовдун эми аябай эле ачуусу келе түштү. Кыйынчылыкты сиз менден көп көргөн жоксуз, жаш жигит. Күрөш дегенди оюнчукка айландырбаңыз. Эгерде эл үчүн керек болгон жерден кыйынчылыктан баш тартсам, экинчи менин бетимди эч ким карабасын. Элдик максат үчүн таткан азапты мен эң чоң эмгек деп эсептейм. Ал азаптан айланып кетсе да болот. Анда өлүм да акталат. Адыркы учурда болсо андайдын зарылдыгы жок. Сиз өзүңүз жалгыз көпчүлүктү теңге албай, биздин пикир менен эсептешпей, куру баатырдык көрсөтмөкчүсүз. Аны дагы күрөш деп атайсыз. Чыныгы күрөштүн чыныгы мээнетин билсеңиз, күрөштү мынча жеңил баалабайт элеңиз. Трофимовдун артынан башкалар да кете баштады. Нурбек кум сарган бойдон жалгыз калды. Ал жүгүрүп барып Трофимовду жеңинен булкуду. Мен буйруйм, тракторду азыр токтотпой жүргүзүңүз. Буйрууга акыңыз бар, бирок бул буйрукту мен аткарбайм. Түн ортосу ооп кеткен. Тоо башында түнөгүнө конгон булуттар бирине бири ыктап козголбогон терең уйкуда. Айлана жымжырт, тетекте гана тракторлор тынбай күркүрөйт. Бригададагы элдин баары алда качан уктап калган. Бирок Нурбектин көзү такыр илинбеди. Бир жамбашынан экинчи жамбашына оналактап, ич күйдү жаман ойлор басып айласы кеткенинен элге билгизбей ичинен сызып үшкүрөт. Трофимов бүгүн аны жумушчулардын көзүнчө шерменде кылды. Авторитетин кетирди. Чоок, бул бойдон жеңилип калууга болбойт. Кандай болбосун, өз дегениңди далилдеш керек. Нурбек акырын гана орунан турду да, уктап жаткандарга билинбей чатырдан сыртка чыкты. Эч ким жок. Уурданган немесе ал көлөкө жака ыктап барып көрүнбөй кетти. Бир топтон кийин жанагы жондогу трактордун жанынан жылт-жылт этип электрофонариктин оту көрүнө калды. Бир убакытта пулемет атылгандай эле тра-та-та деп от алган трактордун үнү тоо жаңырып тытырай калды да, анан дароо эле өзүнөн өзү чочугандай бастай түшүп, угулар угулбай ичинен күркүрөдү. Сокону терең салып коюп, Нурбек тракторга минди. Азыр ал тракторду жүргүзөт. Фаралар жагыла бергенде машина жай гана ордунан козголду. Рычагдарды бекем кармап, бүт денесин чыңаган Нурбек бет алдын кадалып тиктейт. Техника адамдын эркинде. Аны башкара билген киши кандай жүргүзсө, ал ошондой кете берет. Аны башкарыш үчүн жүрөктүү болуш керек. Мына Нурбек бир топко узап да кетти. Ал артын жалт карай салып, жаңы каңтарылган бороздорду көргөндө жүрөгү ого бетер алып учту. Кулап кетет дегениңер калп. Мен кулабаймын, деди ал калчылдаган үн менен. Трактор кадимкидей эле жан боорлой кете берди. Булар эмнеден коркуп жүрөт, деп жатты Нурбек. Ырас дайым эле бир жака ооп отурган оңтойсуз экен. Бирок жумушта андай мындай болбой коебу? Алдында дөңсөрөк жер көрүнө калды эле. Трактор асманга чыгып бара жаткансып өйдөлөнө берди. Нурбек чапчан кыймыл менен ылдамдыкты күбөйтө салып, тумшуктан жулунуп өтө чыкты. Андан кийинки жолдорду да ал ушинтип жанагыдай тракторду ылдам айдап кете берди. Айдоонун учуна аман эсен жетип кайра кайрылганда, Нурбек жеңишке жеткендей кубанды. Мен силерге ким экенимди көрсөтөм, коркокторго, деп кыйкырды Нурбек.
Siler uktap turgança men bul jam boordu büt aydap gerek bolsa teetigi çokuğa çeyin jerdin bарын gaňtarıp berem. Erten görgün Trofimov. Kimibizden çinekeni. Güreşti sen menden öýrenösüň. Maşinanın güçlü denesin öz denesinde hissedip Nurbek kayra salıp gele jatdy. Azırkı jolu traktor murunkudan da öýde jermeden jürüp bara jatat. Yldy garasaň saýdyn tamanyna çeyin jantaya şıpırılgan bet. Heçtek emes, dedi Nurbek. Mına aldı da bayağı döňsü. Heçtek emes. Traktor güçtene gürkürüp bir jagına ötö enkeygensiп ketdi. Nurbektin golu rıçaktarda. 3-nji ýyldandyk. Traktor oýup bara jatat. Nurbek maşinany çokul bura tartyp öýde saldy. Traktordan tumşugy asmanda öýdege çyga albaýt. Hazır toktoýt. Ildamdykdy almaşdyr bol erte. Motor öşdü. Emne kılıç gerek? Angyça bir ele sekundanın ortasında motoru öçkön traktor artyna getençiktey barıp mayışkan sokonu kaçırata astına büktöp oğdarlarına az kalganda Nurbek sekirip düştü. Anın ekinci bir görgönü sokodan boşongon traktor gayra tüzölüp barıp öz boyun öýdödön toktota albay jan boordan ıldy jügürüp ulam ıldamda oturup saydın tamanındağı üýdöý çoň taşka katu gü menen barıp birtidi. "Aa!" dep jiberdi Nurbek açuu bakırıp. Aga ulam 10 tonnalyk metal menen taştan urungandan ot çagıla düşüp bir kıragan taştan uçkundary maşinanın sınıktary tuş-tuşka meteoritler syýakty çaçylyp uçdy. Jer göp etip oşo zaman saydın için kayradan karangı bastı. Traktor taşka barıp degende Nurbektin göz aldında zawoddagy uzatуу elestene kalıp "Biz silerge şenebiz. İşiňe iýgilikli bolsun" degen ündür, orkestrden şaňduu marşy, duu çabılgan alakandar anı kuyunday çimirip alıp uçdy. Brigada ızyçuu düşüp, fanarlaryň götürgen kişiler çabul goýgondoy tömön jakdan gıýkyrışyp jügürüp gele jatşat. Nurbekde kaltyrak bastı. Mına alar jakyn kaldy. Hemnege düşe gaçdym. Traktor menen goşa talkalanyp ölsömçü. Nurbek jer tepkilep, bekinerge jaýyz degendey ary beri jügürünüp, anam bet algan jagına artyn garabaý gaçyp jönödi. Artyn garoga Nurbekde jürek jok. Anın jüregi denesinden bölünüp, janynda goşa galbaý jügürüp gele jatgansyt. Teýagına bir çygyp, buýagına bir çygyp, kaçkın jürek şyraka kamçy çapkylap, kulakty tundura gıýkyrat. Artda kugun, boluldam, başyňa taş diýet, başyňdy kat çümkö, goluňdy toz. Başyň goluna gatgan Nurbek müdürlüp barıp jerge jygyldy. Koşo jygylgan jüregi artda dübürt degende al kayra tura gaçdy. Boluldam jügür, jügür tigileri jakyn, ana gıýkyryk sürö, karma, karma agylmyş gerdi. Toz, toz, karma lihaç mehanikdi. Jandym bardygynça jan talaşa jügürgen Nurbektin bu tölgürü gorgoşun goýup goýgandoy jerge ilinip süýrelet. Aba jetpeyt, asman göçüp bara jatat. Ört denesin guýkalaganday Nurbek üstün tıtıp julunat. Hemne aýnap geldi meni bul jerge. Haýnagül, hemnege tiliňdi albadym. To başынан tunarıktap taň şykalady. Tünegine goňgon bulutlar dagyle bir-birin ıktap alda gaýda jol tartuga kamynganday. Jyluu ordunan gozgolup götürüldü. Eki bürküt erteden beri asmanda, awanın agymy menen özünçele erkin jürüp bara jatganday, tolo gulaştagan iýilbes kanattary gegede gana bolor bolbos serpilet. Alamday çeksiz bul taza büýüklikde janaşa uçgan eki bürkütten başga eşbir jan öküm sürbeýt. Alar oşonu bilgensip jaý gana salmak menen aýlanyp uçat. Gerilgen ganattyn astynda kır arkalı zoolor, möngü muzlar, gorun taştуу saýlar. Kıran bürkütler jerde gymyl etkenden baryn göröt. Say boyunda kurçakday bir nerse görüne kaldy ele, bürküttün biri "Kişini gara" dep şaňşyp ün berdi. "Kişi eken gördüm" dedi ekinçisi. Birok alar syr aldyrgan jok. Adamdyn bul jerge gelgenin togotboston murunkuda ele jaltanbay jaý barakat aýlanyp uçuşat. Jerdegi kişiden bürkütler çoçugan jok. Antkeni alardy korkutmak dursun, özü birdemeden gorkup adaşyp gele jatgan nemege okşoýt. Anın zoo başındagy uyaga çygyp jeter aly görünbeyt. Gözü eleň-eleň, kadamy jaltak, kayratsyz süýrelip basat.
Мындай киши алдына максат коюп, бетме бет күрөшө албайт. Бүркүт уясына кол салыш үчүн ал өзү дагы бүркүт болуш керек. Анда дагы күрөшүп жеңген жеңет. Душман уяга кол салса, кайт ары деп бийиктен шаңшыган бүркүттөр өз тилинде аны даяр бол деп бет алдырат. Алар ачык согушканды сүйөт. Анан канаттарын денесине кыса, ошол көкөлөгөн бийиктиктен душманга боюн таштайт. Шуу этип аба жарылганда кош чеңгел менен душманды зоодон ыргыта тебет. Аман сактап калган уясын тегерене бүркүттөр көпкө чейин тынчтана албай, кубаныч, каар, өкүнүч менен шаңшышат. Бул алсыз киши уяга тие албайт. Андыктан ал өз жолу менен кете берсин. Түшкө жакын киши ашуунун кырына жетти. Анын алыстаганын көрүп бүркүттүн бири «Киши кетти» деп шаңшып үн берди. «Кетти» деди экинчиси. Ашуунун белине чыгып барганча Нурбек алсырап өттү. Түндөтөн бери оозуна таруудай тамак алган жок. Түшө бериш алыскы этекте терең сай менен агып жаткан чоң сууну көрүп, Нурбек кайгылуу үшкүрүп ташка отура калды. Алдыда дагы эле эл журт көрүнбөйт. Суу боюнда эч ким жашабаса керек. Деги ушул жапайы тоолордо ким жашайт дейсиң? Нурбек окшогон эле акмактар болбосо. Ал салыңкы ийилген башын мыкчып, көзүн жумду. Көз алдында түндөгү кырсыктуу окуя. Күчтүү шамал отту же өчүрөт, же күчөтөт. Мурдагы кайраттуу өктөм Нурбекте жок. Нурбек качкын. Адамдын сырты гана эмес, мүнөзү да жүдөйт. Эмки Нурбек мурункунун баарын танат. Жашоону элге арнаган асыл максаттар, жашоонун кызыкчылыгы күрөштө деген пикирлер көрсө, бекер сөз турбайбы? Кана болбосо, Нурбек ошондой жашоодон эмне тапты? Андай эмес. Ар бир кишиге өз керт башынын убайымы да жетишет. Ар бир киши турмуштан өзүнө ыңтайлуу жай таап, акырын гана эптеп жашай берсин. Нурбекке чала. Ал ошондой ырахаттан өзү безе качты. Айнагүлдүн таякеси турган районго качан жетер экем, деп ойлойт Нурбек. Ашуунун ары жагында дешти эле. Анын таякесинен жол каражат алып, анан шаарга жетсем, Айнагүлгө убадамды берем. Экинчи дың жерлерге барам деп ооз ачпайм. Нурбек ордунан туруп, төмөн жакта күркүрөп аккан сууну көздөй басты. Ашуунун белинен түшкөндөн кийин суу көрүнбөй калды. Көрсө, жогортон жакын көрүнгөнү менен баса келсе алыс экен. Чытырман токойдо адашкансып Нурбектин чачы тик турат. Үстүндө ээн асман, айлана тунжураган эле аска зоолор. Сууга жетем менен убара болгон Нурбек асмандагы булуттар качан чугула калганын байкабай да калды. Айлана көгүн тартып, түн кирип келе жатканынан ал токтой калып өйдө карады. «Жаан келе жатат», деди Нурбек чоочуган үн менен. Ал ылдамдай басты. Бирок көп узай алган жок. Тезинен эле күн күркүрөп, бирин-серин чоң-чоң тамчылар таштарды тырс-тырс четкилей баштады. Муздак шамал менен кошо күү менен алыстан учуп келгендей, жер бетине шатыраган мөндүр төгүлдү. Ошондон кийин жаан улам күч алып, ылдый чөгө берген булуттар тоолордо жылчык калтырбай чүмкөдү. Нурбек жашынаарга жер таппайт. Аны кантип жатат дегенсип, чагылгандар жанаша арадан каршы терси жерге сайылып, жарык бергенде, чокуларга илинип салаңдаган булуттар туш келди жалтана көзү чакчаган Нурбекти көрүп, ого бетер бирин-бири каршылдата жөөлөшүп, күн күркүрөгөндө «Ах-ах-ах» деп коркунучтуу аткырышат. «Ах-ах-ах» дейт анда караңгыда онтогон жаңырык. Нурбекте жан жок, ал кайда басарын билбейт. Мойнунан аккан суу таманына чыгат, дагы чагылган, дагы күркүрөгөн аткырык. «Корктуңбу, я?» деди көрүнбөй ээрчип дагы 3-4 таш биринин артынан бири аңкилдек атып. Нурбектин үстүнөн зуу секиришти. Нурбек артын көздөй кетенчиктей барып, бир убакытта тамдын үстүнөн жазатайып баскандай ылдый учту. «Ах-ах-ах-ах» деп каткырышты жөөлөшкөн булуттар табасы кангандай. «Ах-ах» деди караңгыда онтогон жаңырык. Жаан тыйылбай күч алып төгө берди. Нурбек кечетен бери төшөктөн туруп сыртка чыгып жүрөт. Бирок кокустаган буту дагы эле катуу басса ооруп жөтөлү басылбайт.
Gidrologiялык пункттун кишилери өзара сүйлөшүп алгандай, Нурбек менен болгон кырсыктуу окуяны анын көзүнчө эскерип айтышкандарын ал ушул күнгө чейин уга элек. Ырас Асия а дегенде эле өз пикирин түз айтты. Мен сиздин ордуңузда болсом антпейт элем, деди ал угуп отуруп. Жоопкерчиликтен корккон киши эч кандай ишти алга жылдыра албайт. Изденип жаңылгандан билсеңиз, чоң нерселерди табууга болот эле. Асия оюн айтып бүтпөй, Нурбекти аяк ансып терең үшкүрүп койду. Бирок ушул чындыктын баарын жашырбай айтып берген киши андай иш кыларына ишенбейт элем. Анын ушул кийинки сөзү Нурбектин чөгүп бара жаткан ой сезимин кайра жандантып, ар кандай ойго салды. Асия мени түшүндү. Мен анча жаман киши эмесмин. Ал мага ишенет, башкалар да ишенеби? Кайра туруп, эмне үчүн булар кабар берип, мени каматып койбойт, деп да ойлонот. Же мени төшөктөн туруп айыксын дештиби? Же кандай? Же менин кылмышкер экеним жалганбы? Жок, мен бүткөн кишимин. Мени аяштын кереги жок. Мени жазалаш керек. Көп өтпөй Айнагүлдү эскерсе, ою башка жакка кетет. Турмуштун кызыкчылыгы мен үчүн түгөнүп калды беле? Мен кетем. Айнагүл, мен сага барам. Экөөбүз тыын гана окат кылабыз. Адамга ошо деле жетишпейби? Күнүгө эртең менен Асия өзүнүн жардамчысы гидротехник Бектемир экөө Асма көпүрөнүн люлькасына түшүп алып, люлькада орнотулган лебедканы эки жактан бурап, трос аркылуу бат эле суунун аркы өйүзүнө өтүшөт. Маңдайындагы жээк менен басып отуруп, алар Байдамталдын ак кардуу төрүнө чыгышат. Төрдө Асиянын кар эритүү жагынан коюлган илимий иши бар. Аларды узатып коюп Нурбек кайра келет. Калган убакыттын баары Асылбай абышка менен өтүп жатты. Асылбай өзүнүн Бектемир уулуна такыр окшошпойт. Бектемир көп сүйлөгөндү жактырбаган, эткелинен келген токтоо киши. Асылбай 70ке барып калдым дейт. Эртеден кечке тынчыбай, балдардын отун суусуна аралашпасам болбойт деп өзүнчө эле убара. Бул кургаган сөңгөктөй болгон, узун бойлуу арык чалдын көзү дайыма күлүңдөп, бир нерсени билүүгө, көрүүгө кызыккансып турат. Бээни өзү байлап кымызды өзү жасагандыктан, анын кабат-кабат чапандарына кандайдыр өтө таттуу кычкылтым ыш-жыты сиңип калган. Асылбайдын дагы бир жери бар. Анын түгөнбөгөн кобур-кубурун угуп отурсаң, күндүн кантип кечкиргенин билбей каласың. Абышканын сөзүнөн улам Нурбек Асия жөнүндө жана гидрологиялык пункттун турмушу жөнүндө көп нерселерди билип калды. Бүгүн Асылбай Нурбекти колунан алып, "Бери келчи балам", деп бекитип койгон бирдемесин жашыруун көрсөтө тургансып, аны четке чыгарып күнөстүү дөбөнүн жанына жетелеп келди. "Мына муну көрдүңбү?" деди ал өзүнчө сыймыктанып, 10-15 түп жаш алмаларды көрсөтүп. Бир алманын бутагында кичинекей гана кызгылтым гүл ачылыптыр. "Биринчи гүл ачылышы ушул", деди ал сырдуу шыбырап. "Бул алмаларды Асия шаарга барганда өзү алып келген." Кокуй кызым, Байдамталдын суугуна алма чыдабайт десем, сиз кайдан билесиз ата чыдабасын? Сынаш керек, изилдеш керек. Изилдегенде ар нерсенин жолу табылат. Мына 2 жыл өттү эле, эми карабайсыңбы? Асия муну көрсө, жаш балача так секирип сүйүнөт. Сүйүнсүн, сүйүнбөй анан. Эртең менен тоо үстүнөн күн көтөрүлүп, күндүн кыйыр нурлары Байдамталдын оргуштанган суусуна жуунганы түшкөндө, Нурбек Асияларды күндөгүдөй Асма көпүрөгө узатып келди. Нурбек дайым байкай турган. Асия Байдамталдын жегине жакындаганда бирөөнү сагын касып, кишиге карабай шашып жүгүрүп барып, чоң таштын үстүнө чыгат да, сайда күркүрөгөн агымды тыңшап, айланага асмандагы күнгө суктанып карайт. Анын жүзүндө жыргалдуу күлкү, ал кубанычта. Суунун тереңинен укмуштуу музыка угуп жаткансып, бетин шамалга тосуп, көзү жалтылдаган Асия боюн жыйнап, бийлегенге камынгандай. "Ай, Нурбек!" деп кыйкырат Байдамталды көрсөтүп. Ал абдан жакшы сөздөрдү айтып жаткан болуш керек. Бирок суунун шарынан сөздүн үзүндүлөрү гана угулат. "Эмне дейсиң? Угулбайт Асия!" Анда ал алаканча каткырып күлөт. Бүгүн Асия анткен жок. "Сени эригип жаткандырсың, Нурбек", деди ал токтой калып, Нурбектин көзүн карап. "Кечээ китепти окуп бүттүңбү? Жөтөлүң басылып таза айыкканыңда Байдамталдын төрүнө чогуу баралы. Мен сага өзүмдүн тажрыйба иштеримди көрсөтөм. Анда абдан кызыктуу нерселер бар.
Asiya unçukpay kalıp jayrak bastı. Bugün bolsa menin kiteplerimdi izlep karasaň, Gersenden Bloya'yı Dumy degen kitebini tabasyň. Al menin abdan jakşy görgen kitebim. Men güreşçül, ümitçül kişileri jakşy görem. Makul Asiya. Asiya dag bir nerse aytaýyn dedile. Birok alar asma köprüge jetip da gelişdi. Asiyany lülkaga mingizip jatkanda anın tıkan iýilçek denesi Nurbektin goluna aýkyn sezildi. Nurbektin jüregi bat-bat kagyp, al emne üçündür uy alıp ketdi. Biz batyle gelebiz, dep kıykırdy Asiya lülkanyň içinen. Arka özge jetip barganda Asiya Bekdemirdi alga jüberip özü artынан bastı. Mundan murun bolsa al daima özü jol başlar ile. Üýge bar, bul jerge turba, jötelin güçöýt, degençilik kılıp Asiya maňdaýdan kolun bulgady. Giyin dağa getip bara jatyp al 2-3 toktoy kalıp artyn garady. Veşmeşöktün içine kaylosun salıp götörüp algan Asiyanyň karany imerlişden görünböý kalgança Nurbek köprünün janynda tura berdi. Anan al kayra getünün orduna sayga düşüp suunun jegindegi taşka gelip oturdu. Baydamtal adatynça miň türlü obonga salıp kardanat. Get, jolobo degensip tolkundar kandaýdyr içi tardyk menen gayra Nurbektin ötügün türtöt. Nurbek butun tartpady. Açusy gelgenden tolkun şilekey syakty sargıç köbükdi ötüktün başına bürküp gayra getip gayra gelet. Nurbek gülümsürep koydu. Baydamtal menen Asiyanyň tagdyry biri-birine baylanyş. Bir kişi jönököýle kız. Biri tabigatyň zor güçü. Hiç kimge moýun berbey, toğlordu buzup öz erkinçe akkan çoň su. Birok bulardan tagdyry biri-birine baylanyş. Asiyanyň aldyna goýgan maksaty Baydamtaldy başgaryp alışda. Baydamtal tegi jer jaralgandan beri kabat-kabat toňgon çeksiz, çönemsiz möngülerden erip düşöt. Egerde kişi tördögi jatkan karlarynyň eritilişin gol galsa, demek al Baydamtaldy da gol galat. Bul iş adyrynça problema. Birok uşul problemany gözlegen kişi al çynynda zor erjürök kişi. Al emi Asiyanyň maksaty jaýdyň günü talalarga suw köp gerek bolgonda karlardy 10-15 ese tez eritip Baydamtaldyň susun göýtüp jüberip güzde bekerge getip jatkan suwny ünemdep kalyş üçin karlardy tondurup salyp 2 ýylga saktap goýuş. Nurbek orundan turup jek menen nary beri basyp Baydamtaldy garaýt. Asiya bu iş turaly süýlegende anın oýçul, tynç jatkan gözleri gayratga tolup jalyndaýt. Jok diýdi al. Bizden zamanda kişi tabigatdy bileş gerek. Men işenem. Al gündür alys emes. Jaýdyn saratanynda dykandar suw solup kaldy dep muňkanyp akaktagan asmanga jalynbaýt. Suwnyň başynda turgan kişi alarga gereginçe suw jetkiret. Hoy toba, dep Asylbay abışka süýleşip oturganda jakasyn garmanat. Hemki jaşlarga aýla barby? Özüň oýlap görçü Nurbek balam. Baydamtaldyň töründe jatkan Gudaýdyň garyn tynç goýboy ıldamdatyp eritebiz diýit. Uşuny oýlansam adam balasynyň güçüne jakamdy garmany toba galam. Bizdin Asiya bul maksatyna jetse çoň sowupga galat. Hanan emi sowupga galar için. Kardy suwny başgaryş degen oňoý bu. Emi gebirlerge aýtyp bersem işenmegender bar. Sen jomokda aýtasyň deşet. Kanty berdet eken. He gokuy kişiniň golundan gelbey turgan iş beken. Arganday darlardy goldanat. Özüm gördüm samolyot gelip karın üstüne gömürdün çaňyny sep jürgeni. Görse gömürdün çaňy gündün ilebin jakşy tartat turbaýby. Meýli, işenbese özleri bilsin. Birok men özüm Asiýadaý jaşlarga abdan işenem. Köpçülükden gamyn jep elge işengender maksatyna jetpey goýboýt. Asiýada uşunu bilet okşoýt. Bolbosa al dele şardagy keňsalardyň birinde oturup alyp kagazçy ise oşonda da gün görbeýbi. Nurbek getip bara jatyp asma köprünün janına gelgende Asiya kaçan geler eken, erterek gelseken dep oýlana galyp özünün oýunan özü çoşup ketdi. Bayatan beri suwnyň jeginde oturganda al uşintip bir emes bir neçe oýlagonun emi eskerdi. Bu nesi? Dep jüberdi Nurbek. Jemen Asiýany süýüp kaldymby? Jok, mümkin emes. Men any jön ele oýlap jatam. Süýüp intip gelbeýt. Ölümden gutkargan kişini ele sözsüz süýüp kalyş gerek beken. Bul sentimentallyk roman emes-de. Jok, men any kadyrlaým. Meniň aga garzym çoň. Men any bir tuğan garyndaşymdaý, dosumdaý görüp. Birok süýüp boluga mümkin emes. Boldu, eskerbe, unut.
Ушундан башталып Нурбек тынч таба албай, өзүн өзү Асияны эскербейин деп канчалык зордосо да андан эч нерсе чыкпады. Жана Асиянын ийилчек денесине тийип кеткен колунда оттун кичинекей учкуну калып, ал азыр өрт сыяктуу тутанып, бүт денесине жапты. Нурбек кандай немеге дуушар болгонун өзү билбейт. Адамдын эркине баш ийбеген ойлор, сезимдер жүрөктү бирде кайгыртып, бирде сүйүнтөт. Нурбек өзүнүн бул абалынан аябай коркту. Кой, Асылбай абышка барып аңгемелешейин. Мүмкүн таркап кетер, деп ал үйдү көздөй басты. Бирок Асылбай менен да ал күндөгүдөй сүйлөшө албады. Бу сен бир нерсе жоготтуңбу? Деди Асылбай, отун кертип отуруп, жаны жай таппай элеңдеген Нурбекти көрүп. Жок, ооба, жоготтум. Нурбек шашылган бойдон үйгө кирди. Герцендин китебин таап алып, бир-эки барагын окуп көрдү да китепти кайра жапты. Ырас эле, мен бир нерсени жоготтум, деди ал терезени карап. Эмне жоготтум? Эскерип көрөйүнчү. Асия качан келер экен? Болду, деди Нурбек ордунан секирип туруп, столду муштап. Сенин аны сүйүүгө акың жок, деди ал өзүн өзү күзгүдөн жекирип. Сен кимсиң? Анын жанында жек көрүмчү качкын. Ал кыздын алдында мамлекетке керектүү иш турат. Сен анын чоң ишине жолто болуп, турмушуна кийлигишүүгө акың жок. Жогол, кызды азгырба. Нурбек сыртка чыгып, кайра суунун жээгин көздөй басты. Баягы ташка келип отуруп, башын мыкчыды. Сүйөм деп кантип оозуң барат, деп жатты ал ичинен ойлонуп. Асия менен өзүңдү кантип теңейсиң? Ал ушул жапайы тоолордо эч кандай кыйынчылыктан баш тартпай, элдик иш үчүн күрөшүп жатат. А сенчи? Сен кимсиң? Асия сага окшоп кайратсыз эмес. Асылбай айтып отурбайбы? Кышында ашунун баары бекип калып, үркөрдөй болгон 5-6 киши жападан жалгыз эң калганда да Асия өз ишин токтоткон жок. Төргө барып келгенче ал борондо калып, буту колун үшүккө алдырган. Ошондо да аны Асылбайлар радио аппаратурага көтөрүп жеткиргенде, ал икемге келбеген колу менен ыйлап жатып, рацияны басып, элден мурун гидрологиялык станцияга сводка берип, анан кийин өзүнүн абал жөнүндө кабар берген. Ошол эле күнү вертолет учуп келип, аны шаарга жеткирип, ал 2 ай больницада жатканда, ата-энеси эми барбай эле кой деп жалынып жалбарса да, кайра Байдамталга келди. Эмне, кандай чоң максат, кандай идея аны башкарат? Эмне үчүн мен эркек башым менен ушундай боло албадым? Жок, мен бети күйгөн кишимин. Экинчи, мен мындай күрөшчүл турмушка кайрылып келе албайм. Мен көзгө көрүнгүс, баары жогу билинбеген киши болуп өтөм. Мени Асия кантип сүйсүн? Ага татыктуу кишилер башка. Кой, өзүң убада бер. Сен бул кыздын жүрөгүнө кол тийгизбе. Эртерээк мындан жоголосуң. Нурбектин бутуна урунган толкундар дагы эле кет, жогол дегенсип, кандайдыр иштардык менен кайра көбүк бүркөт. Түн, айлана капкараңгы. Топ-топ жылдыздар өчкөн коломтодой тунарыктап күүгүм. Терек сайда күрөшкө тойбос Байдамтал дагы эле жанын сабап, толкундарды ташка жанчат. Нурбек эшикке чыкканда төрдөн үрөгөн шамал бет алдынан урду. Ал тумагын баса кийди да, асма көпүрөнү көздөй тез басты. Көпүрөгө жеткенде Нурбек токтой калып артын карады. Кош, Асия, айтпай кетти дебе. Менин ушинткеним жөн, деди ал шыбырап. Анан Нурбек люлькага минди. Өгүнчөрөк ал Асылбай абышкадан чекмелеп сураганда, Айнагүлдүн тайкеси турган районго жетиш үчүн суунун маңдайына өтүп, жарым күнчүлүк жол басыш керек экен. Адыр болсо Байдамталдын арка өзүнө өтүш керек. Нурбек лебетканын сабын кармап айландыра баштады. Троско илинген люльканын чыгырыктары кыйчылдап акырын жылды. Бирок эки жактан 2 кишинин күчүнө чектелип жасалган лебетканы жалгыз кишиге жүргүзүш кыйын экен. Нурбек ага болбой баардык күчүн жыйнап люльканы илгерилете берди. Жээктен бир топ узап барып чарчаган Нурбек азыраак дем алайын деп люлькадан башын чыгарып ылдый карады эле, жүрөгү шуу этип муздай түштү. Астында түн кучактап алай-дүлөй чамынган Байдамтал. Люлька кишинин башы айланарлык аргамжы бою бийиктикте. Шамал люльканы нары бери жулкуп терметет. Нурбек экинчи астын караган жок. Ал маңдайга эртерээк жетейин деп лебетканы колуга барганча бурады. Суунун ортосуна жетип жээкке жакындап келди. Дагы күч салсам маңдайга жетет.
Ana suunun arka yüzü dana görüne başladı. Nurbek çarçaganına karabay, "Mına az kaldı, az ele jer" dep güçün ayabayt. Bir wagtda temir sıngan syakty bir nerse şart etdi. Lebetka buroga gelbey, Lülka toktop kaldı. Nurbek şaşkandan tura kalıp, üstündögü çığırıktardı sypalap gördü. Çığırıktar aman. Anan al, fanarikte jagıp Lebetkany karady da şalak etip ortuna oturdu. "Emem ne kılam?" dedi Nurbek göküregi muştap. Görsö Lebetkanyň bir jagına güç gelip, tros orolgan barabandyň ogy sınıpdyr. Egerde asbaptar bolsa any oňdoşop oňoý. Birok kolda eşteke jok Nurbek ıylaganday boldy. İş jaman, jenar emes, jeber emes. Lülka narkı jeke bir top jetpey turup kaldı. Nurbekden aylası getdi. Egerde aluşynda otura berse, erteň menen any Asiýalar görsem ne deyt? Nurbek alarda gaýsy beti menen garaýt. Şermendeçilik, uyat. Andan görü ölgönü jakşy. Kanday bolbosun Nurbek bu jerden bir otaly. Geçikpey getişi gerek. Al turdu da Lülkadan çygyp üstünkü trostu garmap, astynkı trostu basyp, epdep maňdaýga jetmekçi boldy. Hoba, al getişi gerek. Anyň gorkany üstünkü tros menen astynkı trostun ortasyna boyu kıskalyk kılsa, anda anyň günü emne bolsun? Tawakkel, emne bolsa da. Nurbek Lülkadan bir butun sırtka çıgaryp, üstünkü trostu eki goldap garmady. Jürekden tarsıldata sokkany kulakka daýyn ugulat. Nurbek astyn garabady. Astyn garaga gorkunçtu. Anda aşıngan kara güçüne çydabay, baýdamtal orguştanat. Nurbek gözün jumdu da Lülkadan bölündü. Astynkı tros menen üstünkü tros anyň boyuna tura geldi. Birok bet aldynan urgan şamal any çalkasынан türküsü gelet. Eş nerse emes. Az ele jer. Jeke çeyin 5-6 metr. Akırınjy labayla. Kabargan gol ogo beter troska sürülüp duuldap açat. Nurbek jeke gelip jetkende, "Kutuldum, kutuldum" dep süýüngönden bakyryp jer guçaktap çygyldy. "Ah, aýlanaýyn gana jer, jytyňdan sadaga boloýun kara jer. Seni basyp jürgenim özünçe bakyt dura. Emi jarym günçülük jol basyp, al söz emes, söz emes." Nurbek tura galyp, çoň-çoň arıştap bastı. Al biraz ötüp baryp artyn jalt garaganda, köpürenin Lülkasy taşdylgan boýdan şamalga termelip jatkanyny gördü. Kandaýdyr ukmuşdy goý kılt etip, Nurbek seldeýe kaldy. "Kantip" dedi al girkiregen ün menen alga umtula berip, tün garangysyn teşetiktep. "Kantip ele köpüreni buzup goýup ketem. Meni ölümden aman saktap, töşöke bakkan kişilerge kılgan jakşylygym gaýsy? Adam emes, itmin men." Nurbekde bolgan adamgerçilik menen namys anyň adamdyk aň sezimlerin gozgop, any büt boýdan özüne bagynyp aldy. "Jok, men munça ittikke bara albaým. Men bu boýdan getbeýim. Meniň gesepetim Asiýaga tibesin. Al erteň asma köpüri arkaly Baýdamtaldyň törüne barış gerek. Anda gelecek üçin zor manylü ilimi işler bar. Eldiň gelecegine men ziýankeşlik kılbaýym." Nurbek teňselip baryp, jerge olturup, maňdaýyň goluna jölep gözün jumdy. Al erteňki bolor görnüşdi göz aldyna geltirdi. Erteň menen Asiýalar asma köpürenin janyna gelgende, Lülka suunun ortasynda jar emes, jeber emes turganyny göret. Demek tündü asma köpüreni biri paýdalangan. Nurbek kaýda deşet? Nurbek jok. Düşünükdi. Birok anday iç sözden aylansın. Getken jagana gete bersin. İşte toktatuga bolboýt. Ilimi işte ar bir minuta tagdyr çeçüge jaraýt. Alar Lülkany gaýra tartyp aluga hareket kılat. Birok Lülka orundan jylbaýt. Lülkany jürgüzüçi tros Lebetkanyň sıngan barawanda çaýnalyp kalgan. Nurbek any jakşy bilet. Asiýalar emne kılaryn bilişbeýt. Asma köpüre jaraktan çykdy. Kim kıldy muny? Yüzü kara Nurbek. Men mındaýdy gütken emes elem, diýdi Asiýa tişdenip. "Ataňa nalat, ılaýym oňba, kylaryňdy kıldyň" diýdi düşkürüngen Asylbaý abyşka. "Men bul jol bu nitdi kuwup jetip öltürem" diýdi jini gelgen Bektemir taşala jügürüp. Anan emne bolat?" Asiýa hiç wagtda işini toktatyp goýboýt. Al hareket kılat. Kanday hareket? Munda bir gana amal bar. Gerekli asbaptарды alıp, Nurbekçe janyn ozuna tişdep, tros arkaly jylyp oturup Lülkaga jetip, Lebetkany oňdaş gerek. Aýtuga oňoý, birok bul adam balasynyň golundan gelbey turgan iş.
Lülka menen narkı özünün ortası 30 metrden aşun jer. Oşol ortonu tros menen basıp ötöm degen kişi janынан geçken adam. Onu Asiyaların içinden kimisi kılat? Kimdin kolundan gelet? Asiya. Al tartınbayt. İlimdin gelecek üçün işti 1 saatka toktotuğa al özüne ruhsat beribeyt. Jok. Men any ölümge türt albayım, dedi Nurbek ornan ırgıp durup. Al asma köpürönü gözдөй şaşılıp jügürdü. Anın kanday çara koldonoru ale dayınsız. Birok al karap tura albayt. Söz anın özünün kert başı jönünde emes. Köpçülüktün gelecek üçün iştelip jatkan ilim jönünde. Oşol ilim üçün güreşip izdengen kişiler jönünde bolup atat. Asma köprökö jügürüp jetip Nurbek ısıp çıkkan mangdayın muzdak temirge tegizip oylana kaldı. Emne kılış gerek? Köprönü kanday kılıp oňdasa bolat? Hiç kim akıl koşup jardan berbeyt. Tilsiz tün. Bir ol söz aytsaňçy. Jok. Sen oşol üçün tünsüň. Zaryn tökkön baydam talgana aymap jep jiberçüdöy sayda özünçe gürpüldeyt. Birok Nurbek kişi da adam balası. Al izdese amal tabat. Taptım, dedi Nurbek. Taptım. Ova, Nurbek çara taptı. Aladır baydamtaldın üstün tros menen basıp ötüp, tigi mаңдайга jetet. Anda tamdın burçundağı jıgaç kömür köydün içinen Nurbek asma köprönün asbaptарын görgön. Al gerekli asbaptарды jonuna taňyp alıp, baydamtaldın üstün gayra tros arkuly basıp ötüp, lülkaga jetip lebetkany oňdoýt. Anan lülkany öz orduna jetkiret da, özü göz görgön jaka jogolat. Mümkün tömön jaktan geçü tabılsa, baydamtaldy geçip ötet. Bolbosa kim bilet? Je ölüp je tiri galar. Birok adyr anda emes. Giyin emne bolsa oşo bolsun. Adyr bolsa tentigen Nurbek dagy tentit. Azyrky köp oylagandy iş yüzüne aşyryp, Asiyalardan ertenki çoň işine zıyan geltiribödi. Birok bul işge Nurbekden güç gaýraty jetebi. Aldydagy azaply synoga jüregi çydaýby? Je ölümden gorkup gaýra yüzü kara boydan kaçıp jönöýbi? Men kaçpaýmyn, dep şybyraýt Nurbek. Birok güçüm jetebi bilbem. Aýta albaým. Lülkaga çeýin 5-6 metr aralyk. Any jana ile basyp ötgem. Adyrda basyp ötem. Birok lülkadan ary 30 metrden aşun jer. Al öte uzak jol. Öte uzak. Meýli. Senin biýik maksatyň üçin Asiya. Meýli. Towakel. Nurbek köprönün bekitkiç temirlerinin basqıçı menen öýde çykdy da üstünkü trostu kolun sunup garmady. Anan astynkı trostu butu menen teýip görüp, oň butunan birinçi gadam şiltedi. Güreş baştaldy. Nurbek birinçi gadam şiltegende suunun şary anyň gulagyna bazarda bakan garmap arka menen baskan darçylarga götüröte dowulbas urulup surnay tartylganday oguldy. Bul batyrlyk ölüm menen batyrlyk jaşony daňtagan muzika anyň har bir gadam şiltegenini uzatyp gulagynan getmedi. Nurbek darçylardy bazardan görgön. Anda al jaş bala. Ya pirim, ya Allah dep Hudaýdan jardam surap asmanda basyp jürgen özbekti görgende Nurbek "Apa" dep enesinin etegine jaşyngan. "Jür apake getel, men gorkum" degen. Emi bolsa Nurbek özü darçy. Aldagy azyr asmanda arkandan joğundugunda tros menen basyp baratat. Birok anyň görgön darçylary bazardyn göňülini ulaş üçin, bazardyn aç göz suktugynyň mowkusun gandyryş üçin, mümkün günümdük okat tabyş üçin jandan geçip jürgendir. Nurbek bolsa başga darçy. Anyň aldynda maksat dank üçin emes, eldin ozun aşyryp, taň galdyryş üçin emes, adam degen atty aktaş üçin, gelecekti izdegen Asiya üçin. Nurbek lülkaga jetip baryp suy çarçap çygyldy. Joldun bir giçinekey bölügi ötüldü. Birok bul giçinekey jeňiş oňoý gelbedi. Troska sürülgen alakandan tamtyk jok. Dem algany baýgege çabylgan atтай öpkö-öpkösüne batbaýt. Aldyda bolsa dagy myndan 100 ese gıyın kıyamat jol. Ölelegiňde kaýta artga. Esiňe gel şordu degende boldu içten biri. Ketbeýim. Akyryna çeýin güreşem, dedi anda Nurbek. Al turdu da fufaýkasynyň için jyrtyp alyp kanjalagan goldoryna orady. Güreş birinçi gadam şilteri menen suunun şary jaňadan götüröte dowulbas urup darçylardan surnaýy nökürtdi. Bol jolu az ötkenden giyin ele Nurbek güçten taýyp bara jatkanyny sezdi. Al gorkup ketip bayatan beri astyn garabaýyn dep tyrşyp gele jatyp, azyr kokusundan yldy gara bergende
Suunun ıldam agımынан anın başı aylan göçök bolup ketdi. Al gayra öýde bolgondo bet aldынан urgan şamal any katy bulkup aldy. Bir butu trostan tayıp barıp, zor güç menen gayra oňoldy. Nurbekdi muundary galçyldap denesinden ter getdi. Gözün jumup açyp aldy. Birok başı dagly aylan göçök. Oşondan başlap denesi ölgön Nurbek özün özü sezbey, je tüşemes, je öň emes, kandaýdyr elesler düýnesine göçüp ketdi. Bulukmuşday jaňy düýnede Nurbek öz ömrün jaňydan başlap, ötken günleri menen adyrkysynyň bary birine biri çatışyp, kandaýdyr göz aldyndan şuwady. Birok Nurbekden aklesi dana işdeyt. Al turup algan jok. Al özü jolun bardyk güçün jynap ulanta berdi. Anın aylanasında avada galkyldap Asiya, Asılbay, Trofimov, Aynagül jana tanybagan bir top kişiler jüret. "Siler getpegile," dedi Nurbek. "Men ölüm aldında siler menen açykdan açyk, sırymdy jaşyrbay süýleşem." "Getpeýbiz," deşdi tigiler. Şor damdangan ter betten ozga goýat. Nurbekden golga urup algan çüpürekleri alda gaçan tytylyp jok bolgon. Alakandar uyup, aly ketken dene salmaktanyp talykşytat. "Mundan göre boýumdy suga taştasam gantet," dep oýlandy Nurbek. "Men bari ölgän kişimin de. Oşenteýinbi? Birok göpüre oňdolbay galsa, erteň Asiya Baydamtaldyň törüne gantyp barat. Anyň gelecek üçin gerekli bilimi işi toktolyp galaby?" Nurbek gaýra güç jynady. "Asiya," dedi. Al Asiýanyň elesine gaýrylyp, "Sen tarymba, gapa bolba. Men saga tengeler kişi emesmin. Men kılmyşgermen. Gaýraty jok gaçkynmyn. Birok men seni süýem. Çyn ele süýem. Men tanalbaým. Süýden kişi tanalbaýdy. Ona adyrsa gaýta oturam. Özümden özüm jaşyrgan sırymdy." "Meniçi?" dedi gılıktana ozun büýürüp Aynagüldün elesi. "Jok," dedi Nurbek. "Süýü degen jumşak kol menen moýmoljugan gana göz emes. Süýü degen göçede goltuk taşyp jürүү gana emes. Süýü adamdardyň ömründe maksatdaşdygyndan gelip çygat." "Meýliň anda," dedi kytkylykdap Aynagüldün elesi. "Birok sag okşogan nemeni Asiýa süýbeýt." Nurbek şaldyraý düşüp, aly oga beter gete başlady. "Men güreşçül, ümitçül kişilerde jaşy görem," dedi Asiýanyň elesi Nurbekdiň gözüň garap. "Anda men güreşemin. Men ümit üzbeýim. O Asiýa, biz senin maksatyňa jetebiz. Baydamtal bizge baş et. Men işenem. Bizden zamanda dyýkandar jaýdyn saratanynda suw solup kaldy dep muňkanyp akaktagan asmanga jalynbaýt. Alarga suwnyň başyna turgan kişi sen, Asiýa, gereginçe suw jetkirip beresiň." Baydamtaldyň ortasyna jete bergende Nurbekden abaly ötö jaman jagyna aylandy. Koldyň garusy ketkenden getip tize bügüle başlady. Anın üstüne astyňky tros emne üçindir boşoňdap gele jatgan syt. Lebetkadagy çaýnalgan tros hazır adamdyn salmagyndan gaýra jana başlasa gerek. Tagy şol uçurda Nurbekden aýygy pütelek jötölü garmady. Ygşytgan jötöl anın demin boýluk durup ar beri teňseltet. Kan uyup şişigen goldur deneden surulup bara jatat. Astyňky tros ulan boşogandan boşaýt. Nurbek ortundan jylalbaý turup kaldy. "Ajal, ajal," dep Baydamtal güç alıp çamyndy. Nurbekdiň golu açylyp bara jatat. Adyral suwga gulayt. "Ajal, ajal," deyt suktangan Baydamtal. Nurbek gurgap ot bolup güýgen erdin tili menen jalayt. "Su, bir gana urdam su," deyt al ölüp bara jatgan kişidey. "Enkey, Baydamtaldan suwsuzup al. Al senin suwsunuňdy gandyruga jarayt. Jırgap kalasyň," degen syt biri. Trofimovdyň elesi açulana süýledi. "Güreş degen oýunçuk emes. Eldik maksat üçin tartkan azapdy men eň çoň emgek dep esepdeýim." Aynagüldün elesi jumşak gilemdin üstü menen jaraşyk tujulmaya adatynça çayp alıp basyp geldi. "Başyňdy gynooga salyp emne gylasyň? Gaýra gel." Anan taň galganday iň gysyp Nurbekden özünün sözüň goşumçalady. "Ar adamga öz gert başynyň ubaýmy dile jetişbeýbi?" Asiýa te Baydamtaldyň töründen göründü. Çapkındagan boron, butu golun üşütken Asiýa asma köpüreni gözдөй boru menen gar jirep jylyp gele jatat. Muna al ratsiýanyň janynda ikemge gelbegen karaýgan goldoru Asiýanyň ozundan çykkan elebine jylyp aýt.
Bирок ал ыйлап жатып сводка берип жатат. Анын эфирге берген сигналдары илимге керектүү жаңы маалыматтарды туш тарапка алып учурат. Жарайсың Асия, жарайсың, деди Нурбек. Ал жан талаша акыркы күчүн жумшап, жазылып бара жаткан колун кайра жумду. Ошол учурда ал колдогу саатынын жүрүп турганын укту. Нурбек өзүнө өзү ишенбеди. Бул өзү укмуш. Бирок ал чындык эле. Чык этип сааттын үнү таптайын угулуп турат. Ушул ар бир секунда менен кошо өмүр өтүп бара жатты. Өмүр, адамдын өмүрү. Нурбек өмүрдүн эмне экенин эми түшүнгөндөй, өмүрдүн мааниси, кызыкчылыгы эмне экенин эми билгендей боюн серпинди. Адам дүйнөдө бир жаралат. Бирок ал өлүм үчүн эмес, жашоо үчүн жаралат. Чыныгы күрөштүн чыныгы мээнетин билдиңби? Деди Трофимовдун элеси. Билдим, деди Нурбек. Мен баарын түшүндүм. Нурбек жеке келип жеткенде жерге сулк чыгылып 1 саатча козголгон жок. Ал кайра трос менен басып отуруп люлькага жетет беле, ким билет. Бирок экинчи жолу кайрылып барыштын кереги жок болуп калды. Анткени Нурбектин салмагынан лебедкадагы чайналып калган трос кандайдыр өзүнөн өзү бошоп чыкты. Нурбек ал трос аркылуу жээктеги лебедканын күчү менен люльканы кайра өз ордуна тартып алды. Таң сүрө бергенде Нурбек люлькадагы лебедканы ремонттоп бүттү. Ал Байдамталдын жээгине жата калып, чоң кочуш менен эми гана сууртады. Бүгүн ал өмүрүндө биринчи жолу жеңиштин, күрөштүн жыргалын толугу менен сезип билди. Нурбек өзүнүн керт башы үчүн эмес, куру баатырлык үчүн эмес, азыркы жолу көпчүлүктүн келечегине арналган максат үчүн, ал максатты алдына койгон Асия үчүн баатырлык көрсөттү. Нурбектин кубанычы кучагына батпай, ал өзүн эң эле бактылуу сезди. Анткени ал түздөн түз болбосо да, элдин келечек тилегине, Байдамталды багынтып алууга кандайдыр кичинекей болсо да пайдалуу салым киргизгендей болду. Ооба, мен бактылуумун, деди Нурбек. Эртең Асия токтолбостон Байдамталдын төрүнө барат. Анын жолу ачык, көпүрө оңунда. Ал карларды тез эритүү жолун табат. Сөзсүз табат. Табышына күмөн жок. Ал эл үчүн жаралган эл кызы. Биздин дыйкандар жайдын саратанында суу солуп калды деп акактаган асманга муңканып жалынбайт. Асия аларга керегинче суу жеткирип берет. Ооба, так ошондой болот. Мен билем, мен ишенем. Ишенгин күрөш деп турмуштун өзүндөй дайым алдыга умтулган, күрөшкө тойбос Байдамтал толкундарды кайраттуулук менен ташка жанчат. Нурбек үйгө жүгүрүп барып, столдо жаткан актай барактын үстүнө бат-бат тартагай чоң тамгалар менен төмөнкү сөздөрдү жазды. Асия, мен келген жагыма кайра кеттим. Мүмкүн экинчи жолу экөөбүз эч качан көрүшпөспүз. Бирок мен сени өлөр өлгөнчө таза, ыйык түрдө жүрөгүмө сактайм. Идеалдуу кишилер болбойт дечү эле. Мен өзүмө идеал таптым. Ачууланба да күлбө, Асия. Ал мен үчүн сенсиң. Кош, аман бол. Баса сен айткан Герцендин китебин окуй албадым. Бирок мен бул китепти таап алып, кандай болбосун окуймун. Менин өмүрүмдө сенин кокустан келип жолукканың мен үчүн жашоонун эң кыйын жана эң бактылуу күндөрү болду. Рахмат сага, Асия. Алдыңа койгон асыл максатка жетишиңе тилектешмин. Мен ишенем, Асия. Байдамтал сага багынат. Эртең менен туруп алып, Асылбай абышка бир убакытта жүгүрүп келип, Асиянын терезесин катуу тарсылдатып жиберди. Асия, ал кетти, бол ылдам тур, деди ал алдан эмеге сүйүнүчтүү толкунданып. Эч нерсени түшүнбөгөн Асия шашылып чыкты. Тигини кара, кызым, деди Асылбай ашууну көздөй кыя бел менен басып бара жаткан кишини көрсөтүп. Ал Нурбек, деп кыйкырды Асия. Ал эң бир чоң тилегине жеткендей катуу кубанды. Мен билгем, мен ишенгем, деди Асия. Нурбек совхозуна кайра кетти, ата. Оң жолун ал эми тапты, кызым. Нурбек улам жогорулап алыстай берди. Асиянын кубанганынан эмне үчүндүр ыйлагысы келип, ичи ачышкансып калды. Нурбектин совхозу бул жерден анча деле алыс эмес го, ата, деди Асия. Анча алыс деле эмес, кызым.
Jaşlar üçün aralyk sözbü. Çıgarmanın ayağı.